May hapon. There's side. Pick of chocolates. 我靠！男人全都我。Hey Sandy. 谢谢啊，老板，还得美颜相机啊。 Yun o. Ah, sige. Kay painting ko ano no? 泡不就泡了吧？也。 Chocolate Hills with Kuya Edison. Hi, say hi Kuya Edison. Hello. Hello. Mga cousin ni Kuan. Hello. Dodoy Giovanni. Dodoy Giovanni. Dodoy Wato. Papaulo yung sakit ng tungo. Ay, sorry. Say hi. Video ni. Nice kaayo. Chocolate Hills. Chocolate. Damo tao. Damo tao. Watching naman. Dagan followers oh. Followers. Down here. Kumuta na mo pila ka buok Chocolate Hills, di ko ka answer ni wala. Kana lang. Kana lang basta daghan. That's all. Daghan That's not number 009. Oh. The stand number 009. 009. Bisan og kuan dag-om pero Picture lang chapo. picture video gyapon. Wow. At least wala maulan. Swerte. Chaka. Okay. Hala na sila. Chocolate Hills with Sandy. Hi Sandy. Hi. Cousin ni kuan ni Lima. Giovanni. With Nanay Bibi. Picture ko na yung Nanay Bibi. Okay, 1, 2, 3. Okay, last one na. 1, 2, 3. Okay, salamat. Doy, mat. Ay, picture tao. Ay, picture. Picture ta. Ayan. Okay, 1, 2, 3. Okay, mana? Ibay pala pa. Si Chloe. Kato ko nung muan. Ha? Ya kato itong may mga. Hey, bungot. Adi ni Bikuan. Video man eh. Chocolate Hills. Chocolate Hills. Dagog Chocolate Hills ani madugay ma-diabetic tani si Sultic Chocolate Hills. Ma-diabetic. Hi Dodoy Matmat. Hi. Ngisi be. Ngisi opa. Kokwa. O kauban ko sa kokwa. Kokwa. Ayun sa sir. Tableya ang ending. And that's all mga guys. So I'll enjoy my day at Bohol. Thank you. See you there. Anywhere.